aphan longle kipi netum kroikre. Keche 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 aphan longle kipi netum kroikre. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang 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 go back. Go back, go back. Tuliram back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go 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 back. Go back, go back. Keche aphan longle kipi netum kroikre. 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 Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP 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 go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Keche aphan longle kipi netum kroikre. Parok aphan longle kipi netum kroikre. Parok aphan longle kipi netum kroikre. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go. Tuliram Ronghang amephi kekai nangkok athe ke lahelo. Athema alangli kachekrong abangke Karbi Anglong lapen Inglong arat aphan chinghonpik lapen keraikomji aphansi arjaplo pusi kaiketa arat athengno alang ejepaklang. Seta APHLC asong pen ke ajir keding mena pubomlo kali. Alangli ke alangli methang anghoisi chinghon chot pu. Labangso keche kebe aphan longle apatta pipelo. Lease patta si piji pu labangso alamthe kacheprai ke ajir ding hoilo. Seta laso alam non nangchonphor aphi abangke keche kebe atum thurpaklo. Non abangke CEM Tuliram Ronghang akehai alangli methang kachematha abangke neli methang anghoi avedetpo. Laso apotsi nonke neli methang anghoi kacharaikomji aphan abangke nonke keche kebe a-voters nangkokji apot longle patta piji pu abangke alangli non abangke rat athengno jai nangkoklo non. Patta, lease patta kali, miyadi patta ta kali, keche kebe atum aphanlo pulotangte longle apatta kepiji alam amatsi avelo ta. Avelo. Lake klardak alamlo. Seta non CEM akehai abang non miyadi patta piji pu abangke lake ang angkilitlo, kaningje ta ang angkilitlo. Miyadi patta ke ilitum Karbi atum anta Inglong aso atum anta kelongle atum dopiklang. Seta pini abangke CEM akehai abangke Karbi Anglong along dynamic leader pu kehangjo, kero karcho poho karbak abangphu pini abangke keche kebe aphan therak repin pen, phere repin pen, alangli chikilik repin pensi non abangke keche kebe aphan miyadi patta piji pu abangke alangli rat athengno si ningjedaklo. Lapen anpar kahiji meme alam dolang ma? Miyadi patta le kepilo pulotangte dak Karbi Anglong abangphulo puke lake klardaklo, thirklonglo, anpar ke akaprek ason ke pi athai avelo. Miyadi patta longle le kelonglo pulotangte, dak amonitlo pulotangte kedokave a-documents do anta laso amonit kelongji a-ot dolo. Hithi kulat pen kechenglok, dak election kethur pen kechenglok, vote kejok pen kechenglok, Karbi atum kopuson ma ajakong, halaso ajakong ateng keche kebe atum ta lake longlokpo. Ante pini Karbi Anglong arat itum charju sinang. Lapuson ajakong, ilitum kopuson ajakong si non kedo ma, lapuson thot ajakong keche kebe arideng ilitum padam ingtung ma. Laso alam abangke pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat ta labangke arjupek nang. Lasi pini dak amephi kekai abang lahelo. Numal Momin aphan Hemprek aphuthak lam kaningje apot Karbi Anglong arat kedo anta amephi kekai thurpak. Seta pini CEM Numal Momin koson ma kaningje lapuson thot kahiji meme alam kaningje ahut pini kopi apotlo Tuliram Ronghang kehai aphan chesong hai vangvedet ke. Neli karju kangtung ke ongdung atum CEM angti kachomatang atum saise ma. Laso apot tong chesong haidet ma. Labang neli arjungtung do. CEM kaningje pen Numal Momin kaningje ke kacheprek kethang ta avepinlo donmarli atum. Thang ta avepinlo. Jongsi ilitum lin pulotangte CEM kaningje abang litchet lang. La litchet lang. Emethang angbong, emethang arat pen kethurvek abangphu si pini lapuson keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kelang plot kaphere repin katherak repin a-ot kedo possession kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hijim nang, hijimvek nang. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji pu lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lake lampar. Lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu komatsi ningje hai abang do mati. Komatne do ma. Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason. Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma avelo. Tuliram Ronghang an avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangkachesong haidet. Netum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si karjak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebomlang pulotangte Karbi Anglong ke itum kereng un-elo. Donmarli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nang Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo. Jongsi laso chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphrangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen Inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo non ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi dak Karbi Anglong kekim pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachepalulo lake. Lasi lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijimvek nang. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. Arat along kachepachong athai kavesi non ke ha non tribal alongsi kachepachongdam non angthek nangklangrok non. Lahelo angtheklo. Mephi, Tuliram Ronghang amephi netum ke ke nangkok ma alamthe ke lapuson henlo. Karbi Anglong arat atum sitame kedamtang apor CEM Tuliram Ronghang aphan aning chethe pensi alangliphan pahai tanglo. Non alangli KAAC along alangli CEM anghoi alangli nilong tanglo. Setame ilitum Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen pini alangli akam nangkapaklang abang ke kalidet. Ilitum Inglong akhei do aphan alangli nangrai thekthedetlo. Non kopisi alangli kaningje ma pulo tangte, pini non tribal atum aphan sitame alangli abang ke dim klong pek pamepo pusi alangli ingho pen masi alangli bangso alam pardetlo. Tangte kopu-an katherak meme lapen kopu-an itum kahichi meme alam lo ma la itum chematha dam sinang. Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen alangliphan kapahai ale kopisi kedolo non. Pini ladak Karbi Anglong along Ilitum inglong akhei atum kedobom atum non amat sitame patta itum kelongle atum si ke-ong lang. Sitame non abang ke emethang akhei aphan chebarkoksi hala keche kebi atum aron repin pen itum ahavar along nangkedo atum aphansi alangli ahin pen abang ke dim klong kepikji pu abang ke nelitum APHLC asong pen ke mentune sitame chekroidun thekthe. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame mentune sitame chekroidun thekthe. Lasi labangso alamthe abang ke nangli tongsekot pen nangli ingho pen kebar alamthe abang nangli rat athengno nangli diya chohang vek nangji. Jongsi nangli diya chohang he, Karbi Anglong arat aphan nangli chinghon he, pini inglong akhei atum aphan nangli chinghon he pulo tangte nangli arpu penap anmat nangli sun serang. Kali pulo tangte nangli sun serang. Nelitum Karbi arat atum lapen inglong arat atum pini ladak Karbi Anglong lake Sixth Schedule area pusi nelitum inglong arat atum ning samchin pen kedoji aphansi nelitum ning kehang. Lasi nangli lamthe patumi apor nangli kaningje alamthe abang nangli chi-withdraw serang. Kali pulo tangte nelitum ning kangsamse lapen nelitum un-an pen nangliphan nangchesong. Lahelo neli lamthe ke.